Цыппӕрӕм скъолайы фарсты къласы ахуырдзау Зӕгӕлаты Дзерассӕ. Кӕсдзынӕн ӕмдзӕвгӕ мӕ мадӕн, ныффыста йӕ Гӕбӕраты Хадизӕт, тӕлмацтӕй ракодтон мӕхӕдӕг кӕйдӕр ӕххуысимӕ. Чи бакӕнон мӕ ныййарӕг, мӕхе мадӕ, ӕнӕ дӕуӕй куы нӕ зонон цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мӕбӕл бонрӕфти ӕрӕнкъард. Потеряти цӕсти суккалгӕлонӕн. Дӕу хӕццӕ ӕз ци сахӕттӕ ӕрвистон, зӕнхи цъарбӕл си некӕд уодзӕй аргъ. Мӕ уоди дӕ ци фӕлгонцӕй ниффинстон, мӕ царди мин ӕй алцӕмӕй зинаргъ. Мӕ рӕсугъд мадӕ, мӕ зондгун мадӕ, мӕ зӕрдӕ. Ку нӕ зонун, ци бакӕнон мӕхе. Тӕккунти ма дин агорун дӕ фӕдтӕ. Айдагъ кунти мӕм равдесис дӕхе. Дӕу фӕйнунмӕ тундзудтон цийнӕгӕнгӕй, зӕрдирайгӕй балединӕ хъӕма. Дӕу агоргӕй къӕсӕрбӕл исдзоринӕ: Мӕхе мадӕ, кӕциран дӕ, кӕми дӕ? Мӕ дзурд мӕ раледисӕ къумӕй. Ду дӕ мӕ кизгӕ, кӕцӕй фӕдӕ, кӕцӕй? Кумӕ еу тахтӕй мади уарзгӕ хъармӕй, Кӕмӕн ма адтӕй фулдӕр амонд мӕнӕй? Куд боц адтӕн, ӕгас ма мин ку адтӕ, Мӕ циндзийнӕдтӕ дӕр дзоринӕ дӕуӕн. Дӕ фарсмӕ ӕз нӕ хатудтӕн мӕ зинтӕ, Нифс мин адтӕ ӕдзохӕй дӕр мӕнӕн. Ниййарӕг мадӕй неци ес зинаргъдӕр, Ниййарӕг мадӕн хъахъхъӕнетӕ цард. Дӕ зини дӕр, дӕ цийни дӕр, дӕ уавӕри Ӕгасемӕй хъӕбӕрдӕр лӕдӕрдзӕнӕй мадӕ.